MBC. Muli ndine Simeon Boyce ndi mnzangayu Linley Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likuchita chilichonse chothekera pofuna kuthana ndi mavuto omwe akhudza dziko lino. Anthu okwana pafupifupi 800 m'boma la Blantyre ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera malinga ndi akuluakulu a zaumoyo m'bomali. Ndipo munkhani za masewero, timu ya Civil Service United yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Ekhaya FC ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Civil. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likuchita chilichonse chothekera pothana ndi mavuto omwe akhudza dziko lino. Tili ndi ripoti. First of all, let me take advantage of this meeting to say one or two about fuel. I think the situation has pretty much improved now. Potengerapo mwayi pamwambo, anati boma likuyesetsa kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe anthu akumana nawo mdziko muno. Poyankha nkhani ya kupezeka kwa mafuta, mtsogoleri wa dziko lino anati boma lake likuyesetsa kuti vuto limene linalipo, iwo afotokoza kuti pofikira tsiku la lero vutoli lachepa. Pa nkhani yokhudza, mtsogoleri wa dziko lino ati ayesetsa kuti chaka chino ntchito yogawa fetereza otsika mtengo yabwino. Iwo ati pa zimene boma lachita zikuonetsera kuti mdziko muno muli chimanga chokwanira. Nkhani omwe anafotokoza mtsogoleri inali nkhani yokhudza kupezeka kwa ndalama zakunja. Mtsogoleri anatsimikiza kuti vutoli chifukwa chokuti ndi nkhani imene yakhudza maiko ambiri, koma yoti kudzera maubwenzi osiyana amene achita ndi kampani zomwe sali za boma, mabungwe kwa maiko ena komanso kuno kwathu ndi maiko ena, vutoli athana nalo. Malo mwa MBC ndi mmodzi. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba ka ntchito yopambana yomwe limagwira pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, omwe alibe chakudya, kupereka madzi aukhondo ndi thandizo la msangamsanga la zachipatala. Poyankhula ku nyumba ya boma ya Kamuzu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa ntchito ya chaka chino yotolera ndalama za bungwe la Malawi Red Cross, mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira anthu onse omwe amagwira ntchito modzipereka pansi pa bungweli pothandiza kupulumutsa miyoyo ya anthu. Tili ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wayamikira anthu ogwira ntchito yodzipereka Red Cross komanso Red Crescent kamba kodzipereka kwawo pa ntchito zothandiza ena m'mavuto osiyana. Mtsogoleri wati anthuwa amadzipereka poyika miyoyo yawo pa chiopsezo ncholinga chofuna kuthandiza. Professor Mutharika wati ntchito yomwe bungwe la Red Cross imagwira ndiyofunika kwambiri, makamaka pakadali pasulukumana ndi mavuto osiyanasiyana osoweka thandizo. Mawu ake, mtsogoleri wa bungwe Red Cross Innocent Majiya wayamikira boma pobwezeretsa kupereka thandizo la ndalama ku bungweli kuyambira mu 18 patadutsa zaka 20 bungweli lisakulandira thandizoli. Modzi MBC News, Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika apepesa banja ndi anthu a mdziko la Botswana kamba ka imfa ya yemwe anali mtsogoleri wakale wa dzikoli a Festus Mogae. Ndipo president wakale wa dziko lino Dr Bakili Muluzi nawo ati ali ndi chisoni ndi imfa ya a Mogae omwe anagwira nawo ntchito nthawi yayitali. Iwo ati a Mogae anali mtsogoleri wa masomphenya. Pafupifupi anthu okwana 800 m'boma la Blantyre ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera. Izi ndi malinga ndi akuluakulu a zaumoyo m'bomali. Pali mantha oti ngati anthu a m'bomali apitirize kukumana ndi mavuto akusowa kwa madzi, chiwerengerochi chitha kukwera. Rashida Matandika anayendera dera la Mpingwe ku Bangwe komwe nthendayi yavuta kwambiri. Uwu ndi mtsinje wa Chisombezi omwe umagwiritsidwa ntchito ndi anthu a mdera la Mpingwe ku Bangwe pomwe derali lili ndi vuto la madzi. Pali chikhulupiriro choti mtsinjewu ndi gwero la mliri wa kolera yomwe yavuta mderali. Padakali pano anthu 104 ndi omwe akudziwika kuti anadwalako komanso akudwala nthendayi mdera la Mpingwe pa anthu 272 omwe chipatala cha Bangwe chathandiza. Mayi Jean Malinga komanso Namiyesi Petro amagwiritsa nawo ntchito mtsinjewu. Zochitika za mumtsinje ndi zambiri fanoti kunoko titha kuona madzi oti ndi oyera, koma zimene zikuchitika kumtunda ife sitikutani, sitingaziziwe. Kunoko kumagwa nthenda ya kolera pafupifupi chakusowa kwa madzi, ndiye kolera panopo ali kunoko. A Cedric Njoka, omwe ndi nduna ya mfumu Kandaya, adandaula kuti anthu mderali akhala opanda madzi aukhondo kuyambira mchaka cha 2020, ngakhale kuti bungwe la Blantyre Water Board limagawa madzi m'madera ena kuchokera pa phiri la Mpingwe. Kufikira 2019 mmene Water Board amanena kuti akufuna kutenga madzi kuchokera ku phiri la Mulanje kuti aduse akhale othandizira dera lino, and dera lino ngati mafumu anakhala ndi chimwemwe kuti mwina mavuto amadziwa akhala ochepa. Koma zodabwisa zinachitika kuti paipi inadusadi, yadusa mizi yonse mpaka ukafika ku phiri la Bangwe la Mpingwe, koma madzi kunoko ku Bangwe Mpingwe, madzi a Water Board sakupezeka. Derali lili ndi malo amodzi okha omwe amagulitsa madzi, ndipo anthu pafupifupi 5000 ndi omwe amadalira malowa. Phungu wa dera la Mpingwe Bangwe, Justice Katika, wavomera kuti vutoli ndi lalikuludi ndipo anakumana kale ndi akuluakulu a bungwe la Blantyre Water Board. Chimene chinandisangalatsa kwambiri, titayisiya nkhani ija, mkulu woona za madzi, Water Board ameneyi, anabwera ndithu ndi timu yawo okha kuzadzionera, makamaka atamva kuti pa chipatala cha Bangwe kolera sakutha. Tikunena pano akutipangira njira ziwiri zitatu. Pali anthu ena amamwa madzi okhala osakhala ukhondo kuchoka mphiri. Mkulu woona zakapewedwe kamatenda m'boma la Blantyre, a Innocent Mvula, avomerezanso kuti alephera kuthetsa mliriwu pa masiku omwe anakonza m'mwezi wa April chaka chino. Ngakhale izi zili chomwechi, iwo ati anakambirana kale ndi bungwe la Blantyre Water Board za momwe angathandizirane pothana ndi vutoli. Vomereze, vuto lalikulu ku Bangwe ndi la madzi, chifukwa kuti rapid quality assessment yathu imene tinapeza, tinapanga, tinapeza kuti kupatula zina zikaya ndi zakhalidwe, mmene anthu amapangira za tchalichi tchalichizi, koma vuto lalikulu ndi la madzi. Ndiye takhala tikukambirana ndi ma stakeholders anzathu ngati Blantyre Water Board, Blantyre City Council, kuti nawonso akathe kuchita appreciate vuto limene lili ku Bangwe. Komanso kuphatikizapo mpaka nakafikako ndi akuluakulu aku Blantyre Water Board kuti akazionere wokha, akamve wokha mavuto amene anthu ku Bangweko akukumana nawo. Ofalitsa nkhani ku bungwe la Blantyre Water Board, a Evelyn Khonje, ati malowa sanakonzedwe kuti ndi okhala anthu, komabe zokambirana zili mkati kuti athandize anthuwa ndi madzi abwino ndi aukhondo. Kupereka madzi kwa anthu monga a mdera la Mpingwe kungathandizire kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya a 2030, omwe imodzi mwa ngodya zake ndi kupezeka kwa madzi aukhondo ndi okwanira pakati pa anthu onse. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Olemba nkhani mdziko muno asankha Felix Washon kukhala wapampando watsopano wa bungwe la atolankhani la MISA Malawi. Polankhula atapambana, a Washon ati iwo ndi osangalala kuti anthu awakhulupirira kuti ayendetse bungweli kwa zaka 3, ndipo aonetsetsa kuti zomwe adalonjeza azikwaniritse. Mmawu ake, wapampando wakale wa bungweli, Gordon Matonga, wayamikira onse omwe amayimira pa zisankhozi popanga kampeni ya bata. Iye wapempha omwe apambana kuti asangalale mwabata ndi mtendere. Olemba nkhaniwa asankhanso wachiwiri kwa wapampando, yemwe ndi Nathan Majawa, komanso Dorothy Kachitsa ngati membala wa komiti yayikulu ya bungweli. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Wachiwiri oyamba kwa sipikala wa Nyumba ya Malamulo Victor Musowa ati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe aphungu azigwiritsira ntchito ndalama zachitukuko za mthumba la CDF pansi pa ndondomeko zatsopano. Amusowa anena izi potsekera maphunziro apadera omwe aphungu 45 apeza ukadaulo wa momwe angagwirire ntchito zawo ku Nyumba ya Malamulo mopindulira Amalawi. Ndipo tikupitirira ndi nkhani zathu. Gavanala wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto a Christopher Nzomera Ngwira ati boma likugwira ntchito molimbika pofuna kupeza ndalama zakunja zomwe zikufunikira pogulira mafuta a galimoto ndi fetereza kuchokera ku maiko akunja, mwa zina. Angwira, omwenso ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ku Nyumba ya Malamulo, anena izi pa msonkhano wa momwe anakumana ndi akuluakulu a chipani cha DPP kwa Jenda, boma la Mzimba. Evarista Lungu walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi George Mkandawire. Mawu awo, gavanala wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto wa Christopher Mzomera Ngwira ati anthu asataye chikhulupiriro, ponena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika akuchita zothekera kukonza chuma cha dziko lino. Iwo awuzanso anthuwa kuti mzaka 5 zapitazi chuma cha dziko lino chinawonongeka ndipo mchitidwe wakatangale ndi kusakaza chuma cha boma kunachulukira. Apa Ngwira ati boma la DPP layika mtima pa ngodya zinayi, zomwe ndikukhala ndi chakudya chokwanira, kupezeka kwa mafuta agalimoto, feteleza komanso ndalama zakunja, ponena kuti izi ndi zofunikira pakayendetsedwe ka dziko komanso potukula miyoyo ya anthu. Iwowo chimene akufuna padali pano, akuti akhala mu ofesi kulimbana ndi ma F4, forex, food, fertilizer, kuti fuel, kuti aonetsetse kuti zinthu zimenezi zikupezeka, chifukwa zili zofunikira kwambiri mu moyo wa Amalawi. Phungu wa Nyumba ya Malamulo yemwe analowa payekha ku dera la Luwerezi, Afisha Nkhwazi, wati walowa chipani cholamula cha Democratic Progressive, DPP, ndi cholinga chothandizana ndi President Professor Arthur Peter Mutharika kukwaniritsa maloto otukula dziko lino. Sikoyamba kuti ndapezeka m'misonkhano ya DPP. Ndakhala wa DPP kuyambira kalekale ndithu. Zinangochitika kuti ndinapanga kampeni pa ndili pa ngati phungu oyima pandekha, komano ndinali ndithu wa DPP. Tikatengera ndimene zinthu zilili, ineyo ngati wachinyamata ndifuna ndithandize zimene a President analonjeza kuti zidzachitike kumalayiko. Mukumbukira bwino lomwe kuti ngati pali munthu amene anayambisa masukulu, ma technical colleges am'mamidzi, anali President amene alipoyo, Professor Arthur Peter Mutharika, kuonesesa kuti achinyamata akhale ndi maluso osiyanasiyana ndi mmene ntchito zikuyendera masiku ano, kuti akhale anyamata ozidalira paokha. So mbali imene tikankha ifeyo ngatinso nyamata nzawo kuti ambiri tiathandizire maluso amene akuti apite patsogolo. Pa msonkhanowu, chipani cha DPP chinalandiranso anthu ena omwe achokera mzipani zosiyanasiyana, kuphatikizapo cha Freedom. Pano tikubwereranso ku nkhani yathu yomwe tati wachiwiri oyamba kwa spika wa Nyumba ya Malamulo a Victor Musowa ati Amalawi ayembekezere kusintha pamomwe aphungu azigwiritsira ntchito ndalama za mthumba la chitukuko la CDF pansi pa ndondomeko zatsopano. Amusowa anena izi potsekera maphunziro apadera omwe aphungu 45 apeza ukadaulo wa momwe angagwirire ntchito zawo ku Nyumba ya Malamulo mopindulira Amalawi. Beatrice Mwape walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Kwa sabata 3 aphunguwa akhala akulandira maphunziro ndi ukadaulo wa momwe angagwirire ntchito yawo m'magawo a malamulo, ulamuliro, demokalase, kulondoloza chuma cha boma, ngakhalenso kudzisamalira iwo eni, mwa zina. Malinga ndi akuluakulu a ku Nyumba ya Malamulo, aphunguwa amakhala achoka m'magawo osiyanasiyana, choncho kusowa kwa upangiri woyenera wa momwe ntchito za ku Nyumba ya Malamulo zimayendera kumakhudza kagwiridwe kawo ka ntchito ngati aphungu. Poyankhula pamwambo otseka maphunzirowa, wachiwiri woyamba kwa sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Victor Musowa ati luso ndi ukadaulo omwe aphunguwa apeza, maka polondoloza chuma cha boma, Zithandiza kuti athe kutsatira ndondomeko zatsopano za CDF ndi kugwiritsa ntchito bwino ndalamazi. Apa iwo ati maphunzirowa ndi opindulitsa poonetsetsa kuti ndalamazi zikugwira ntchito bwino ndipo zolinga zake zikukwaniritsidwa. Maphungu aonetsetse kuti kwawoko ndalamazo zikugwira ntchito yake, zisakhale ndalama zimene munthu wina aliyense aononge, chifukwa choopsa china ndi malamulo atsopano a CDF ndionena kuti ngati council imodzi yaononga ndalama, sizabweranso. Ndiye kuli ntchito kuma council kuti aphungu aonetsetse kuti anthu athu kumuzi akumvetsetsa, komanso anthu athu kuno ku central government akumvetsetsa, komanso mabungwe onse a Local Government Finance Committee komanso kwa DC akumvetsetsa dongosololi, kuti pasakhale council ngakhale imodzi imene ilephere kulandira CDF. 5 billion ndi ndalama zambiri. M'mawu ake, mkulu wa Malawi School of Government, Professor Louis Dzimbiri, ayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa Nyumba ya Malamulo komanso sukuluyi. Iwo ati cholinga chawo nkuonetsetsa kuti ogwira ntchito m'boma ali ndi upangiri woyenera omwe ungathandizire kuti zinthu ziziyenda bwino mdziko muno. Anthu ena samatha kugwira ntchito moyenerera chifukwa kuti alibe maluso, sakuziwa chimene akuchita. Nthawi zambiri ngakhale munthu waphunzira, ali ndi degree, koma akangofika pa ntchito ayeneka amvetsetse kuti ntchito yake ndi yotani. Ngati Amalawi, aliyense ataziwa bwino ntchito yake ndi imene inakukhalira, akagwira bwino ntchito ija, ndikuti Malawi yense collectively in total azakhala ndithu wokwera, chifukwa aliyense akugwira bwino ntchito. Ndipo poyankhula m'malo mwa aphunguwa, phungu wa dera la Nkhotakota Liwaladzi, Thokozile Lunji Chanjo, wati maphunzirowa awathandiza kudziwa momwe angachitire kuti mbali zonse zomwe akuyenera kufikirako ziyende. Achanjo apempha aphungu anzawo kuti agwiritse ntchito upangiri omwe apezawo pogwira ntchito moyenera ndi kubweretsa kusintha ku dera lawo komanso mdziko muno. Training iyi yotithandizira kwambiri aphungu kunena kuti choyambirira tithe kuimvesesa constitution yathu kapena malamulo athu akuti chani, komanso kodi mu parliament ndi anthu zimene andituma, zimene ndifuna ndikayankhule, ndikukayankhula zotani, kodi ndi njira zotani zimene ndingatsatire. Ndi mmene atiphunzitsira kunoko ndi nzeru zimene tapanga akwaya, ndekuti udindo umenewu sutivuta. Ili ndi gawo loyamba la aphungu omwe alandira maphunzirowa, ndipo Nyumba ya Malamulo ikuyembekezeka kupereka maphunzirowa kwa aphungu onse mdziko muno. Maphunzirowa akuchitika mogwirizana ndi a Malawi School of Government ndi thandizo la ndalama lochokera ku European Union. Matenda a nkhawa kwa amayi pa uchembere akuti ndi vuto lomwe silikambidwa kwambiri kamba koti limabisala mu chimwemwe ndi kulimba mtima komwe amayi amaonetsa pa nthawiyi. Amayi ambiri amatamandidwa ndi kupirira pamene mkati mwawo akuzunzika ndi kudandaula. Mu lipoti lathu lapadera msabatayi, mtolankhani wathu Margaret Mapando akuunika nkhani yomwe sikambidwa kwenikweni yokhudza mavuto amatenda komanso nkhawa zomwe amayi amakhala nazo pa nkhani za uchembere mdziko muno. Uchembere ndi chinthu chopatsa chimwemwe, koma kwa amayi ena zimayamba mopatsa mantha ndi chisoni. Achipatala amati nthenda yakudandaula ndi nkhawa ndi vuto lalikulu lomwe amayi ena amakumana nalo pa uchembere. Izi akuti sizichitika kwa mayi yemwe wabereka yekha. Matendawa amakhudzanso amayi omwe apititsa padera komanso ena omwe akufunitsitsa kukhala ndi mwana koma sizikutheka. Malingana ndi akatswiri oona za umoyo, vutoli ndi lochizika amayiwa akapeza thandizo ku chipatala. Komabe iwo ati ngati salandira thandizo, izi zimayambitsa vuto la m'malingaliro chifukwa cha nkhawa. Iwo ati vutoli likapitirira, amayi amatha kuchotsa moyo wa mwana aberekayo ngakhalenso wawo. Amayi ambiri pa dziko lonse, kuphatikizapo mdziko muno, akuti akumakumana ndi vuto lakudandaula pa uchembere. Ngakhale izi zili mchomwechi, amayiwa akuti sadziwa chomwe chikuwachitikira, ngati vutoli lili ndi dzina, chifukwa chiyani zikutero, ngakhalenso zizindikiro zake, poti ndi zomwe anthu akumakumana nazo nthawi ndi nthawi. A Linley Jason ndi mmayi ochokera ku Area 23 ndipo iwo anapititsa padera ali pakati pa miyezi 3. Malinga ndi mayiyu, sanalandire uphungu uliwonse pa nthawi yomwe anali ndi pakati. Iwo ati pena amadzifunsa mafunso ngati adzakhalenso ndi mwana. And nkhawa ina ndionena kuti andiuza zoti ndikakhale miyezi 6 ndisanatenge mimba. Pokana kuti ndingakatenge mimba, anena zoti ndikagwiritse njira yolera, komano ndimamva kuti njira zina zolera zimamuumitsa munthu. Ndino ndi mtima wanga komanso chilakolako cha banja langa kufuna kukhala ndi mwana, koma anatupezeka kuti pamene tinali ndi mimba tataya mwana. Ndino nkhawa yanga ndionena kuti mwina nkutheka mpata wodzaberekanso sungakhalepo. Vutoli limabwera mosiyanasiyana. Kwa ena, kukhala ndi ana akazi okhaokha kapena amuna okhaokha ndi vutonso. A Jamiya Samson abereka mwana wachitatu wamkazi ndipo ati ali ndi nkhawa ngati adzaberekeko mwana wamamuna. Chifukwa choti anyamataso amatha kuadalira ku zinthu zina. Amatha kupangira olo nyumba umene olo mwina umapanga mabizinesi chani, umatha kudalira kuti ndili ndi mwana wamamuna, mwina ndikavutika zitha kunditani, kundithandiza. Eyetu, ndengani yake. Nanga asikana akakula upita kubanja amakhala alamulidwa ndi azibambo, sungamudalire, sizingatheke. Eyetu, nkhawa zanga zimene zonse. Kwa Eliza Joseph, omwe abereka mwana wawo wachinayi, ati ali ndi mantha popeza bizinesi yawo iyima pa nthawi yomwe akusamalira mwanayu. Tikabereka uchi, mavuto amene timakumana nawo malingana ndi bizinesi yomwe timagulitsa ife, timagulitsa zokudya, ndi zokudya umadikira mwana tikhale miyezi 4 tili pakhomo, cholinga tisamale cha mwana bwinobwino. Tikanyamula bizinesi cha cholinga winense adzikatigula bwinobwino. Apa pamene tili mukuti lero tachira, mati nyamule beseni, palibe amene angagule malonda adzokudya. Nawo a Feva Phiri adakumana ndi vuto lodandaula pa uchembere atabereka mwana wawo wachiwiri. Iwo ati sankadziwa kuti vutoli ndi chani, koma mwayi wawo poti adakalandira thandizo la chipatala atafufuza bwino. Aphiri ati nkofunika kuti abambo nawo adziyika chidwi pa akazi awo ndi kuwathandiza akazindikira vutoli. Kupatula azimayi kukhala kuti akudziwa za vutoli, komanso azibambo azitengapo mbali, aziphunzira, azidziwa, komanso azitha kuwasamala azikazi awo, chifukwa nthawi imene imakhala nthawi imene ukufuna chikondi chambiri kwa bambo. So azitengapo mbali, komanso azitha kuwapanga support azikazi awo akakhala kuti ali ndi vuto ngati limenelo. Mmodzi mwa anamwino owona za m'malingaliro angwiro pa chipatala cha Bwaila, Aneli Gogoda, ati amayi ambiri sabwera poyera akakumana ndi mavuto odandaula. Iwo ati pakadali pano unduna wa zaumoyo ukulimbikitsa amayi kuti adzitha kugawana nkhawa zawo ndi adindo oyenera kuti athandizike. Chifukwa chakuti panopo tanena kuti pali integration imene vuto la malingaliro silikusiyanitsidwa kwenikweni ndi mavuto ena onse, ndiye kuti munthu yemweyo amene akuthandiza mayi pa scale kapena pakuchira kapena pa check up ndi munthu yemweyo amene akhale ndi upangiri wa zonsezo. Ndeno zimenezo zikupangisa zokuti wina aliyense wachipatala amene akumana ndi mayi akhale ndi ukaswiri omuona thupi lake, akhalenso ndi ukaswiri owona m'malingaliro mwake. Ndiye pamenepo sitinganene kuti tili anthu ochepa chifukwa cha program imene yolumikizitsa vuto la m'malingaliro ndi vuto la kuthupi. Mkulu wa Malawi Health Equity Network, a George Jobe, ati dziko lino lachita bwino pa nkhani zokhudza umoyo wa amayi pa uchembere. Komabe iwo ati vuto lakudandaula kapena kuti malingaliro angwiro kwa amayi pa uchembere silikulandira chidwi chokwanira, popeza achipatala kumayika chidwi kuthupi kusiyana ndi m'maganizo. Tikuyenera tilimbikitse nkhani yoona, pa Chingerezi amati mental health, nkhani za nkhawa kuti zilimbikitsidwe kupezeka kwambiri ku sikelo kumene amayi amapita kuti akuyendera sikelo, adzabereke pena ali oyembekezera, kuzikhala anthu amene angamaone amayi aja, kucheza nawo kapena kuwaona ndozindikira uyu afune wathandizidwe, mwina adusa mu nkhawa ina yake, malingana ndi akatswiri amene amadziwa za nkhawa, komanso akatswiriwa ataphunzitsidwa ambiri kuti pa nthawi imene akufunika adzitha kupezeka. Ndiye akapezeka, sikuti zingokhala pamene mwana mayi akupita ku sikelo aloyembekezera, ngakhale akabereka kumene mwana akuyenera kuonedwanso kuti maganizidwe ake asinthapo, akudutsa mu nkhawa ina yake kapena ayi. Nthenda ya nkhawa ya uchembere pakati pa amayi imabwera mosiyanasiyana. Ena amakhala ndi mafunso opanda mayankho, kwinako ena akudandaula kuti ataya mwana, komanso ena kusapeza zomwe akufuna pa uchembere wawo. Akatswiri oona za umoyo ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liyike chidwi pa nkhani ya m'malingaliro angwiro a amayi pa uchembere. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Munkhani zamasewero, timu ya Civil Service United yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Ekhaya FC ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Civil. John Dambuleni ndiyemwe anagoletsa chigolichi chomwe chapangitsa kuti timuyi ikhale ndi mapointi 7 pa masewero ake 3. Ndipo mphunzitsi wa Civil, Abbas Makawa, wati ngakhale timu yake sidasewere bwino, ndi wokondwa ndipo akonza zolakwika zomwe zinalipo ku timuyi. Anali masewero ovuta kwambiri. Timadziwa kuti akhala masewero ovuta. Kutengera ndi anzathu asanapezeko chipambano ndi ya anabwera china chonse chifukwa samaluza china kumenya koyenda china result inonse tikhulupirire kuti amayilandira ndi anabwera ali flat out. Tinene pano pamosabisa sikuti 40 Civo timu yanga, koma tsiku lalero sinadzuke bwino, sitinamenye bwino. Chimene tapanga bwino ife tsiku lalero ndikupeza chipambano. Zikuvuta, zikuoneka kuti kugwiritsa ntchito mwina striker mmodzi ndi system imene yakaseweredwe kanu Civo zikukhala ngati kuti sizikugwira kwenikweni. You did not create so many chances. Ya, tsiku lalero ndati sinamenye bwino, koma magemu ena atamenya bwino bwino, tapanga create ma chance chachulu. So it was a game of two halves. I think first half we conceded an early goal chifukwa chake tinapezeka kuti play yathu sinali yabwino chifukwa choti timakakamiza kuti tibwenze chigoli, koma second half tinawuza anyamata kuti tiyesese timenye mpira wathu, samenye mipira italiitali. Mkhozanso kuona kuti performance yathu inali yabwino second half chifukwa sitimapanga zinthu zopupuluma, timayamba from the back kupita kusogolo, zimene koyambirira timalephera kuti tikamenya mipira italiitali a Civo amangowina mipira. Koma ati second half inayi performance yabwino. It was unlucky because we conceded an early goal, ndi zimene zakhala ngati zativuta, koma tinakakhala kuti game tinapanga maintain bwinobwino, osapanga concede first half, I don't think kuti result yake inakakhala yotero. Sidapezeko 3 points a season ino. Chitsogolo nchotani, anyamata mwauso zotani? Ah, kwambiri tifa tingowalimbikisa anyamata kuti muone timu yathu ndi ana achichepere kwambiri, ndiofa alimbikise. Nthawi ngati ino ndiyovuta, ndiofunikana nawo tikhale nawo pamodzi. They have to be mentally strong chifukwa choti mpira pamene wafika apa, pamakhala zochitika zambirimbiri, koma iwowo akuyenera kuti focus ya game yawo kuti tiwine ma games ena ake kuti tibwerere pamene tili, because we have a good team. If we get one win, I think going forward tikhala ndi timu yabwino komanso tizipeza ma result abwino. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likuchita chilichonse chothekera pothana ndi mavuto omwe akhudza dziko lino. Anthu okwana pafupifupi 800 m'boma la Blantyre ndi omwe apezeka ndi matenda a kolera malingana ndi akuluakulu a zaumoyo m'bomali. Ndipo timu ya Civil Service United yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Ekhaya FC ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Civo. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi mnzangayo Linle Mponda. Tikufunirani usiku wabwino. Something big is coming on MBC. Not what you've seen before.